Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Ԥхынгәымза 17 рзы аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзуреи аинформациатә агентра «Аԥсныпресс» рколлективқәеи рнапхгаҩцәа ҿыццәеи еибадырит. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳаб ҿыц Рамин Габлаиа аколлектив дыдирдырит. Беслан Џьапуа ари аусбарҭа аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит уажәраанӡа еиҳабыс ирымаз Андреи Бобуеи дареи еицынарыгӡаз аусуразы, иҳәеит амиграциатә маҵзура анапхгаҩ ҿыц Рамин Габлаиеи дареи еидгыланы аринахысгьы рус иацырҵап ҳәа дышгәыӷуа. Ҳаҭыр зқәу амиграциатә маҵзура аус адызуло. Ишыжәдыруа еиԥш, зымшқәак раԥхьа аҳәынҭқарра ахада инапы аҵаиҩит амиграциатә маҵзура хадас Рамин Заур-иԥа Габлаиа иаҭара. Абри инамаданы иахьа нас имҩаԥаҳгоит абри аҩыза аҭагылазаашьа. Уаанӡа ари амаҵзура еиҳабыс иамаз Андреи Бобуа иазгәеиҭеит аколлективи иареи аамзы ирылшоз ала аус шеицыруз, аринахысгьы иаҭахны ианыҟала ацхыраара дшазыхио. Амиграциатә маҵзура аиҳаб ҿыц Рамин Габлаиа иазгәеиҭеит аколлектив дышрықәгәыӷуа, рыжәҩахыр еибыҭан аусеицура раԥхьа ишышьҭоу. Имҩаԥысит иара убас аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура «Аԥсныпресс» анапхгаҩ ҿыци аколлективи реиԥылара. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Кристиан Бжьаниа иазгәеиҭеит ари амаҵзура Манана Гәыргәлиаԥҳа уажәаԥхьагьы шныҟәылгахьоу, аинформациатә маҵзура аҿиараҿы ллагалагьы шмаҷым. Кристиан Бжьаниа иазгәеиҭеит «Аԥсныпресс» аусураҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иҟоу аиҵахарақәа рызхьаԥшра аиҳабыра шазыхио. Атехника аганахьала шәызлеиқәшәо макьана иҳаздырӡом, уи зегьы еилаҳкаауеит, хара имгаӡакәан, ус сгәы иаанагоит. Азыҳәа анысшәыҳәо даараӡа аиҳаб ҿыц шәлыдгыланы, шәыжәҩахыр еибыҭаны аус шәылӷәӷәарц, егьирахь, ҳара иҳахәҭоу ҳара ианаҳагӡо ҳшәыцхраауеит, хымԥада. Ишысҳәаз еиԥш, техникатә аганахьала аума, даҽа зҵаарақәак цәырҵуазаргьы ҟалап, уи аамҭа ҳнарбап, азыҳәан макьана аусура ҳалагап, ҩаԥхьа шьаҿа-шьаҿала иҳаӡбалап ицәырҵуа ауадаҩрақәеи апроблемақәеи. Манана Гәыргәлиаԥҳа ари аинформациатә маҵзура анапхгара азылон 2003 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа. Лара иазгәалҭеит агәыӷра шлымоу уажәгьы еицырзеиԥшу аус рҳәоу еиқәыршәаны еицынарыгӡап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаибеи Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Игор Ахбеи астратегиатә коммуникациақәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ицхырааҩ Ринат Карчааи Москва аиҳабыра рминистр Сергеи Чериомини реиԥылараҿы иазааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи ҩганктәи русеицура. Иазгәарҭеит аекономикеи, атуризми, атранспорти, аинформациатә технологиақәеи, аҵарадырреи, акультуреи рхырхарҭаҿы еицырзеиԥшу апроектқәа аус рыдуларазы аусутә гәыԥ аԥырҵарц. Ааигәа иҟаз амш цәгьақәа раан ақәа иаӡәӡәеит Ҷлоу ақыҭа агәи аҳаблақәеи еимаздо амҩақәа. Анхацәа аӡәырҩы автомашьынала рыҩныҟахь инеитә еиԥш аҭагылазаашьа рымам. Иҟоуп шьапыла амҩасра ахьзалымшогьы. Ихыҵыз аҩарқәа идырбгеит ақыҭа амҩақәа ирхыз абагьырқәа. Араион анапхгара иҟоу аҭагылазаашьа рдыруеит. Анхацәа агәыӷра рымоуп хара имгакәа рымҩақәа еиҭашьақәыргылахап ҳәа. Ара ишыжәбо еиԥш, иааскьа иҟаз амшцәгьақәа рыхҟьаны, даара ԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵеит, амҩа абжагеит, ишыжәбо еиԥш, уи ара мацара акәӡам, ҽа ҳаблак абас аҭагылазаашьа ҽеиӡам, аха ҳгәыӷуеит, араион аиҳабыра рдырра аҟынӡа инаҳгеит, абарҭ аҩымш-хымшла аҭагылазаашьа ҳарҽеип ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаара афатәи ақыҭанхамҩеи рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа ареспублика ақыҭанхамҩа арҿиара знапы алаку афермерцәа рзы иааргеит узлацәаӷәо, узларашәо, ахәшә злақәырҭәо ақыҭанхамҩатә техника. Урҭ ирыхҭынҵан 70 нызқь доллар. Атрактор маҷқәа 16 рҟынтә ааба ршеит Гәылрыԥшь араион аҟны. Иахьа ҳахьгылоу ижәбоит абра иааргаз абарҭ амуругақәа. Ара акы акәӡам, ҩба акәӡам. Абри акы иамоуп фба рҟынӡа аусқәа злымҩаԥырго. Убра ацәаӷәара, ачалтра, архра, абри уажәы Ариза ҳара иаҳмоуӡацызт Аԥсны, ахәшәгьы иақәнаҭәоит, фраионк ишаны ирырҭоит, анхамҩа аус иаҿу агәыԥқәа ҳәа еиҿкаан иҟоу араионқәа рҿы абри ишаны ирырҭоит. Даара цхыраара бзиоуп. Ари уажәы акәӡам, уажәы аԥхьагьы иааргахьан, ирырҭахьан, Аԥсынра иҭагалан абас аус зуа ирырҭоит, алҵшәа бзиа ҟаларц, аџьабаа маҷхарц азы. Аԥсны араионқәа Гәылрыԥшьи Галеи алаҳамҵозар, егьырҭ зегьы руааԥсыра арашәарамзазтәи аԥсуа тәанчахәы рыҭоуп. Атәыла атәанчаратә фонд ахантәаҩы Денис Гәлариа адырра злаҟаиҵо ала, Гәылрыԥшь араион ауааԥсыра аԥсуа тәанчахәы рызшәара иалагоит ашәахьа инаркны. Иааиуа амчыбжь нҵәаанӡа атәанчахәы рызшәахоит Гал араион ауааԥсырагьы. Уаанӡа адырра злаҟаҵаз ала, абиуџьеттә фондқәа ианаамҭоу иахьхамҭәаауа иахҟьаны атәыла ауааԥсыра мчыбжьык ихьшәаны атәанчахәы рзыршәоит. Арҭ амшқәа рзы ииубилеи азгәеиҭоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазарақәа рыҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, асахьаҭыхратә ҟазареи адизаини ркафедра адоцент Руслан Чхамалиа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгареи апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи, иара убас аҟазарақәа рыҟәша аусзуҩцәеи рыхьӡала Руслан Григори-иԥа 60 шықәса ихыҵра идиныҳәалоит ауниверситет аректор, академик Алеко Алексеи-иԥа Гәарамиа. Аԥсуа қыҭа гәыԥ иалҵыз асахьаҭыхратә ҟазара агәыбылра шьҭызкааз, Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭеи Ҟәбантәи аҳәынҭқарратә университет асахьаҭыхра-графикатә факультети ирылгаз рҿиаҩык иаҳасабала шәбаҩхатәра Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы еицырдыруеит. Иахьа шәара шәреиуоуп анапхгаратә усуреи арҵаҩреи аҭҵаарадырреи арҿиаратә уси қәҿиарала еидызбало ҳуниверситет аусзуҩцәа. Шәара шәусумҭақәа цәыргоуп Аԥсны, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Италиа уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿы. Шәааԥсара рацәоуп аԥсадгьыл ахьчара аус аҿгьы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Агәыҳалалратә еиҿкаара Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа реилазаара рҿыцуп. Абри атәы рыларҳәеит аинформациатә маҵзура Спутник Аԥсны аҟны имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа аиҿкааҩцәа ируаӡәку Милана Ҳашԥҳа, аилазаара ҿыцны иалагало актиор Кьасоу Ҳагба, ажурнал Алашара аредактор хада Анатоли Лагәлаа. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Дениза Гергиаԥҳа. Агәыҳалалратә еиҿкаара Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа реилазаара шьақәырӷәӷәоуп хышықәса ҳәа, 2023 шықәсанӡа. Уи еиднакылоит 20-ҩык, 10-ҩык аԥсуа ган, 10-ҩык аурыс ган. Аԥсуа ган иалалаз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аполитикатә усзуҩцәа, актиорцәа, апоетцәа, аускылаҩцәа, аспортсменцәа, ашәаҳәаҩцәа. Афонд Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа адиректорс дҟаҵоуп Едгар Гәазаа. Ҳаԥсуа бызшәеи ҳкультуреи Аԥсны анҭыҵ аӡыргара, агәабзиарахьчареи аҵарадырреи аспорти рҿы апроект ҿыцқәа реиҿкаара хықәкқәас иқәнаргылоит агәыҳалалратә фонд. Уажәнатә иҭрыжьхьеит аԥсуа-аурыс електронтә жәар, аԥсуа клавиатура. Аилазаара иалалаз Анатоли Лагәлаа иакәзар, аелектронтә арҵагатә цхыраагӡа «Аԥсуара» аус адулара даҿуп. Ҳара ицәыраҳгоит ажурналқәа рҿы, агазеҭқәа рҿы, ателехәаԥшрақәа рҿы абаҩхатәра змоу еиуеиԥшым алитератураҿы, ашәаҳәараҿы, акәашараҿы иахьа ҳажәлар зда ԥсыхәа рымам иӡырзго ауаа. Насгьы раԥхьа иргыланы иҳәатәуп, ҳара ишҭаҳҵаауа, ажәлар рҿы ишнаҳго аҿар ииашаны, ибзианы рбызшәа рдырырц азы, ртрадициа рдырырц азы, рқьабз рдырырц азы иҟаҵатәу, уи хымԥада, дара рнапы ахьынаӡо, дара рыхшыҩ ахьынаӡо, аинтернетқәа рҿоума, егьырҭ амассатә хархәагақәа зегьы рҿоума, инагатәуп иахьатәи ҳҿар еилыркаартә, ирбартә, ирҵартә иацтәи ҳҭоурых. Аԥсны цҳаражәҳәаҩыс иҟалаз аԥсуа театр актиор Кьасоу Ҳагба сынтәа дызлалаз агәыҳалалратә еиҿкаара иара изы иус ҿыцӡам. 30 шықәса инарзынаԥшуеит агәыҳалалратә акциақәа ихы рылаирхәеижьҭеи. Иаасылшо акы азыҳәан схы сеигӡараны сыҟам, иаҳҳәап, иара абри са сызлахәу, са сызҿу абри акультура аҟазара аганахьала ахәыҷқәа рааӡараҿы аҟазара аҟыбаҩ ҷыда змоу, иаԥсаҵәҟьоу ицхраара, идгылара, амилаҭ культура аԥсуаа ҳзыҳәан, амилаҭ культура, амилаҭ ҟазара ари еиҳау валиута ыҟаӡам, ҳӡырзгаҵәҟьоу. Убри аганахьала ҳара аԥсуара иаҭаху аҷыдарақәа, ахәыҷқәа рааӡара, амилаҭ культура хноугозаалак иԥхоумшьаратәы, адунеи зегьы аԥсышәала иҟаҵоу ауп амилаҭ культура, урысшәала амилаҭ культура узыҟаҵаӡом. Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа аурыс ган еиднакылеит иара убас аполитикатәи, аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, ашәаҳәаҩцәа, акинорежиссиорцәа уҳәа. Иаҳҳәап, аурыс продиусер Иосиф Пригожин, аԥсуа шәаҳәаҩ қәыԥш Милена Барцыц лазыҟаҵаҩыс дҟалоит, уи адагьы Аԥсны имҩаԥигараны дыҟоуп ахәыҷтәы фестиваль. Николаи Басков иакәзар, Аԥсны агәыҳалалратә концерт шымҩаԥиго рылеиҳәеит. Иара убас агәыҳалалратә еиҿкаара хықәкыс иамоуп акциақәа рымҩаԥгара. Ԥхынкәы 25 рзы Аҟәа ақалақь ахадареи дареи ҳаҳҭнықалақь арыцқьара азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Нанҳәа мзазы агәыҳалалратә еиндаҭлареи ааҩреи мҩаԥыргараны иҟоуп. Уаҟа еизырго аԥарақәа зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәеи ахәыҷчымазаҩцәеи ацхыраара рыҭара иазкхоит. Агәыҳалалратә еиҿкаара Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа раԥхьаӡа акәны еиҿкаан 2017 шықәсазы. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә еиҿкаара Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа реилазаара ҿыц ахьӡала ашәҟәы наишьҭит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Ҳара ҳаигәырӷьоит еицырдыруа ҳаҭыр зқәу ауаа ҳтәыла аҿиара иахьацхраауа. Ҳара ҳазыхиоуп аизыҟазаашьа бзиақәеи асасдкылареи. Атәыла анапхгара есымша Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа реилазаара ҿыц излалшо ала ацхыраара анаҭалоит ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабша ауха ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит, ҽынла аҳауа хьанҭоуп. Уахынлазы 34, ҽынла 28, 33 градус ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.